Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini n tmeddit n wass akini, lexmis 7 cutamber 2023. Nniɣ-as ad d-qqimeɣ akka tagnit yid-wen, axaṭer iḍelli ur d-nexdim ara srid deg yiḍ ɣef 9. Nniɣ-as ad d-neqqim, ad d-nawi kra isallen sya u sya, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, akked iɣenni tarbaɛt taɣelnawt ara yuraren deg yiḍ akini ɣef 8 n yiḍ di Ɛennaba, deg unnar n Ɛennaba. U diɣen llan kra isallen yerna icudden ɣer idles, ladɣa kra n leqdicat uɛeẓẓar s ccna, ama d akini di Tizi Uzzu, ama anda nniḍen. Donc, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, lɛeslama-nwen, anda ma tellam, nekni nettesyi kan ad d-ninformi, nettesyi ad d-nessiweḍ isallen, wid i nwulef keččmen-d yid-neɣ, akkagi ttawin-d awal, llan wid i d-issawalen, llan wid ttwalin kan, ttkumundin tiswiɛin, ttwaliɣ dihina Sekkura, Sidi Saɛid Sekkura, tanemmirt, lɛeslama muya kemmi, azul. Wala ttwaliɣ 15 yid-wen i d-kecmem akka. Cwiya la connexion teṣɛeb cwiya, lɛeslama-nwen merra. Voilà, donc, bɣiɣ ad d-neqqim, ad d-nawi kra isallen, ad nkumanti, ad d-nawi lemtul, ad d-nawi mahat les blagues, timseḍsa, xas yeɛni ussan-akini ur criheɣ ara i temseḍsa, mais quand même, ma ilaq ad d-nawi kra, ad t-id-nawi. Donc, voilà, ass-akini d lexmis, attan d 3 u 23 n ddqayeq tmeddit, ad nebdu imahat s terbaɛt n la JSK, akken teẓram mi d-kecmen iḍelli, kecmen-d s iḍelli ṣṣbeḥ zik, umbeɛd tkemmel-d s tmesrifegt i Ɛennaba, ami d, donc, ami d Lezzayer Tamaneɣt, wwḍen-d yimyuraren n la JSK. Fkan-asen ttesriḥ ad ruḥen ad reyḥen yumayen, ass-a d uzekka, ad d-uɣalen ass n ssebt, ad bdun aheggi n temlilit tamezwarut i d war uraren akked Magra di Magra. Dɣa ɣef wayakini, la Ligue de football professionnel tessufeɣ-d timliliyin ara d-yilin, rebɛa temliliyin timezwura d tilɣuɣa, texdem-d les dates, xas llan kra n les matchs ur d-nenni ara anda ara uraren. Donc, voilà, d wakini, akka tettwalim dakini. D tikini d les dates des quatre premiers matchs n la JSK. Donc, ass n 16 septembre ad rzun ɣer Magra, anda ara uraren ɣef 4 tmeddit. Sin ɣer-s timlilit tis snat ad tturaren dakini di Tizi Wezzu akked le PAC Paradou ara d-yerzun ɣer dakini, ɣer Tizi Wezzu, ass n 22 septembre ɣef 7 n yiḍ. Donc, deg yiḍ ara uraren, bla ccek, daki deg unnar umenzu n novembre. Sin ɣer-s ad terzu la JSK ass n 29 septembre ɣer Xencla, anda ara turar ɣef 4 tmeddit. Sin ɣer-s timlilit tis rebɛa ad d-tili normalement le 7 octobre, dakini deg unnar umenzu n novembre, gar la JSK akked l'USMA. Donc, d tikini i d wiki d le programme i d-yeffɣen, timliliyin timezwura i d-tessufeɣ la Ligue de football professionnel. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Cwiya, même le micro-inu yebda iɛeggu waqila. Même l'image ur tleḥḥu ara mliḥ, surfet-iyi. Donc, voilà. D waki i d axbar amezwaru ɣef la JSK, donc, i d-yerzan, i d-yuɣalen ɣer tmurt mbeɛd 17 n yum i xedmen dihina, 17 n yum, donc le stage i xedmen di Tabarka, umbeɛd rzan-d ɣer dakini, umbeɛd rzan ar Tunes, uraren snat temliliyin, rebḥen-tent merra, d ayen yessefraḥen, bien sûr. Aṭas n wid i d-ihedṛen ɣef Matuti, nnan-d waqila argaz-nni d rrṣaṣ, nniɣ-asen d rrṣaṣ, d abelluḍ, mačči d rrṣaṣ. Donc, yessefraḥ Matuti, il donne une bonne impression ɣef la JSK. Yessefraḥ, donc, amek i s-qqaren, les fans n la JSK, imi d netta i d amezwaru tura yesɛan le nombre de buts, rebɛa les buts i d-yewwi di les stages-akini i d-yellan dihina di Tunes. Donc, yessefraḥ, bien sûr, mi ara d-yettawi les buts, d acu yessefraḥen di temliliyin, d iswiyen, ma llan yiswiyen, le public ad yefreḥ, ma ulac iswiyen, bien sûr, ur iɛeǧǧeb ara, ur iɛeǧǧeb ara lḥal les supporters. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Qqimet-d yid-neɣ, balak kan ad d-nesmekti les résultats n la JSK. Dinna tura nettat akked Lɛumran ass n 25 ɣuct terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1. Umbeɛd turar d Suliman ass n 27 ɣuct terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. Umbeɛd turar akked terbaɛt n Ɛaryana terbeḥ-itt 2 yiswiyen ɣer ulac ass n 31 ɣuct. Turar akked terbaɛt n Athletic Bizert ass n 3 septembre terbeḥ 4 yiswiyen ɣer ulac, u tfuk timliliyin-ines amicales akked Club Africain ass n 5 septembre, terbeḥ-itt 2 yiswiyen ɣer 1. D ayen lɛali, c'est de bons résultats. Donc, tuɣal-d la JSK avec un bilan positif, ayen yeɛnan, surfet-iyi. Surfet-iyi, ad d-uɣaleɣ ad sweɣ ciṭuḥ n waman, ad d-uɣaleɣ. Tanemmirt-nwen. Aql-aɣ nuɣal-d bac kan ad d-nawi diɣenni ɣef temlilit n terbaɛt taɣelnawt ara d-yinin ass-akini akka d-yettbin dakini gar Lezzayer akked la Tanzanie, d yiwet temlilit ara d-iɛeddin di beIN Sport 5. beIN Sport 5, ma tebɣam ad twalim. C'est une annonce i d-yexdem akk s yiman-is Ḥafiḍ Derraji, akken teẓram, le commentateur attitré, akken qqaren, n beIN Sport, d azzayri, bien sûr, iɛedda i tilivizyu n Lezzayer, u yettwassen. D netta ara d-ikumunti, la page officielle-ines, yefka-d rendez-vous le public, yenna-as timlilit ad d-tɛeddi i beIN Sport 5, donc ɣef 8 n yiḍ, ma tebɣam ad twalim timlilit akini. Timlilit gar terbaɛt taɣelnawt akked tin la Tanzanie. Ma yella terbaɛt taɣelnawt nettat qualifiée pratiquement ar unat, ɣer la CAN, meɛna ayen yeɛnan la Tanzanie, mazal ilaq teḍmeɛ ad tawi au moins match nul dakini. C'est pour ça le match ad yili gar snat trebbuyaɛ. Tamezwarut, Belmadi ur iḥemmel ara ad yexṣer, iḥemmel les résultats. Iḥetteb les résultats, les matchs ixeddem, d ayen i s-ifkan ccuhra akkagi, surtout di tmurt-nneɣ. Xas akkenni, di teswiɛt n ṣṣeḥ, di teswiɛt n ddiq, malheureusement, tilimini tmurt n Lezzayer di la CAN iɛeddan di Lkamerun, u tilimini la Coupe du Monde. Tura les résultats d lɛali, ad tesɛuḍ les résultats, ad trebḥeḍ les matchs amicaux, ad trebḥeḍ les matchs de qualification de les équipes, la qualification, tzemreḍ ad trebḥeḍ les matchs u ad ten-tḥesbeḍ, mais imi ara d-yaweḍ ṣṣeḥ, ass-nni n ṣṣeḥ ad txesreḍ, c'est aṭas, aṭas n wid yeqqaren belli Belmadi yexfeq i temsalt akini, c'est un échec, Llan wid même yeqqaren ilaq ad iruḥ, ur yettɣimi ara, imi yexṣer la CAN akked la Coupe du Monde. Netta, bon, yeqqim, llan wid t-yettdafaɛen diɣenni, llan kra ur tezmireḍ ara, ur yezmir ara yiwen akk ad iqerreb ar ɣur-sen. Belmadi, mačči d Messi, Messi le Messi ɣur-sen. Bon, akkagi, ḥemmlen-t, bien sûr, diɣenni, akken yebɣu yili lḥal, iformi-d une équipe, d acu iformi-d une équipe avec des joueurs à l'étranger, wid n dakini di tmurt ulac, pratiquement am d tikkelt-agi taneggarut yeɣra-d i kra n yemyuraren n l'USMA, spécialement l'USMA, ur neẓra acuɣef. Sɛiɣ un problème, hein. Donc, voilà. Llan wid yettkritikint, llan wid yettkritikint diɣenni ɣef le salaire-ines, i leɛmer yewweḍ un salaire pour un footballeur akken yewweḍ i Belmadi. U diɣenni teḍra-d tikkelt akkin yiwet lɣelṭa. Neẓra ma d netta i tt-ixemmen neɣ d wiyiḍ. Lweqt ideg tamurt n Lezzayer teṭṭalab bac, surfet-iyi. Teṭṭalab bac ad turganizi la CAN i d-iteddun, 2025 neɣ 2027, mu s-id-tṣaḥ ara yiwet tayeḍ. I lweqt-nni ideg yewweḍ-d netta melmi kan, yebɣa ad yexdem un stage i le centre technique n Sidi Musa, yufa-d annar diri-t. Iga-s ad iqelleb annar nniḍen iqerben, ama di Ɛennaba, ama di, tesɛa tmurt inurar. Netta, ur ẓriɣ ma d netta neɣ wi t-ikunsiyin, nnan-as ruḥ ad truḥeḍ ar Tabarka, anda tella JSK d'ailleurs. Donc yekker-d un tollé général, nnan-ak amek akka ad ruḥen ar Tabarka, tmurt tebɣa ad turganizi la CAN, kečč ad truḥeḍ ar Tabarka, ça veut dire tḥeqreḍ les capacités n tmurt-ik. Attan mazal ur tefra ara temsalt, mazal lhedra fell-as takini, ad afen anwa yessawḍen bac teḍra-d akkagi, xaṭer c'est l'image de marque n tmurt i yettwaleḥqen s le déplacement ki bɣan ad xedmen ar dihin ar Tabarka. Taggara, en dernière instance, wid idexlen rran-d le stage xedmen-t di Qsenṭina. Ass-agi tura ad uraren i Ɛennaba, diɣenni le résultat, ça compte. Le résultat, ça compte, xaṭer ilaq ad d-tefk udem lɛali terbaɛt taɣelnawt, mulac, ça va pas. Mais di lweqt-nni diɣenni, nniɣ-awen la Tanzanie, nettat truḥ-d bac ad tawi un bon résultat. Ma ulac, ilaq ad tawi un match nul bac ad tkalifyi. Donc, u diɣenni, win asleɣmay-ines, asleɣmay-ines d Ɛadel Ɛemruc, d azdayri, d azdayri, u d netta ad yebɣu ad d-ibeggen lɛilm-is, ad d-ibeggen lɛilm-is belli yeǧhed, u d netta yessen ad yesselḥu tirbuyaɛ. Voilà. Ad d-fakeɣ kan awal ɣef Belmadi diɣenni, mkul mi ara d-yas, iḍerru-d un incident gar-as akked d ineɣmasen, les journalistes. Chaque fois, yettili-d hna, tikkelt-akini yannulé la conférence de presse, diɣenni yewwi-d awal ɣef les journalistes, je préfère ur t-id-qqareɣ ara. Yewwi-d awal ɣef sebɛa neɣ tmanya les journalistes i d-yudder, ur d-yefki ara ismawen-nsen, yenna-d yiwen wawal, ur ilaq ara ad t-id-yini. Donc, llan wid i s-tt-imarkin, ur s-ttaǧǧan ara, donc, voilà. D aya kan i nezmer ad d-nini ɣef temlilit akken ad d-yilin di beIN Sport 5 à 20 heures, ma tebɣam ad twalim. Neẓra balak ad d-iɛeddi même di tiliẓri n tmurt n Lezzayer. Voilà, ad nwali akka ciṭuḥ, ad nwali ma ad d-iɛeddi neɣ xaṭi di tiliẓri taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Yezmer lḥal ad d-iɛeddi le programme national, akken qqaren. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temlilit-akini, ayen nniḍen, les joueurs, ayen akkit. Winna, akken teẓram, la majorité des joueurs terbaɛt taɣelnawt à l'étranger i tturaren. Voilà, donc, à l'étranger, widen dakini tura bac ad ten-id-ṣiḥ, bac ad uraren di la CAN, bac ad uraren di l'équipe nationale A, ilaq ad iruḥ yiwen à l'étranger, ad yurar dinna, d wamek syin ara d-ikcem ar terbaɛt taɣelnawt. Mulac, ur t-id-ittṣiḥ ara, malheureusement, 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 akka i teqqel tura. I lweqt ideg, asmi tarbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, i lɛehd n Fergani, i lɛehd n Bellumi, i lɛehd n Majer, ur tturaren ara l'étranger, pourtant uraren mliḥ la Coupe du Monde n 82, akken teẓram. Ur neẓri ara d acu tbeddel akk tura lḥala, même nekkni ur tt-nefhim ara. Ur neẓri ara d acu, ar wanda i tetteddu lḥala-yakini, tbeddel akk ddunit tura. Ilaq ad truḥeḍ ar tmura n berra bac ad d-tbineḍ, alors que tmurt-ik, neẓra dakini, nettwali par exemple Boualia. Normalement, Boualia yesɛa amkan-is di l'équipe nationale. L'équipe nationale A, mačči tinna des locaux i d-snulfan diɣen, des locaux bac ad ǧǧen les locaux ad qqimen kan gar-asen dakini, ur seɛɛun ara lɛalaqa avec les compétitions mondiales. Voilà. Donc, Boualia, mer d lebɣi, ad iruḥ ɣer l'équipe nationale A. Mačči ḥaca netta, aṭas n yimyuraren nniḍen, c'est des talents dakini i tmurt n Lezzayer, uklalen ad ruḥen, ad d-kkin di terbaɛt taɣelnawt tamezwarut, neɣ A. Mais apparemment, Belmadi netta yettwali kan imyuraren ifazen i d-yettbinen di l'Europe, xas imahat ad ilin di trebbuyaɛ ur ǧhiden ara, mais l'essentiel ad ten-id-yawi dinna. Netta ɣur-s, imahat yettwali din yella le professionnalisme mliḥ, din i tturaren mliḥ. Voilà, d'ailleurs, mi ara d-iruḥ ar dakini, ad d-iruḥ, la première des choses, les stades, la qualité des stades, daymen yesɛu iɣeblan ɣef wayakini. Ur neẓri ara tura ar wanda ara tessiweḍ. Voilà. D aya kan ara d-nini, c'est pas la peine ad ninsisti fell-as ɣef temsalt-akini. Qqimet-d yid-neɣ, ad ken-ǧǧeɣ d le fil des infos-yakini i d-isɛeddayen dakini, ma tebɣam ad t-id-twalim. Même le système-inu yettbloki, je suis désolé. Ur ẓriɣ ara d acu i t-yuɣen. Lɛerbi Kezzu yenna-d, waqila le temps est venu pour Belmadi de remettre son tablier. Nekk, personnellement, je lui conseille ad iruḥ. Honnêtement, honnêtement, je lui conseille ad iruḥ. Yexdem ayen yexdem, axaṭer mulac, yecba-d Rebbi, mulac ad iruḥ akken qqaren par la petite porte. Ma ikemmel akkagi, aṭas n wid i s-yettalsen, aṭas n wid i s-yettalsen, aṭas, surtout les attaques contre les journalistes, abrid, mertayen, tlata, ɛennat, umbeɛd ad d-zzin fell-ak. Ulac timsal-akini, il faut faire très attention. Netta daymen, chaque fois ara d-iruḥ, la liste, ça risque de lui coûter cher, bien sûr. Donc, ma ad ikemmel akka, ad ixeddem les tensions am tikini, umbeɛd annar yexṣer, c'est pas une raison. Umbeɛd netta ad ak-yini, steqsiwt les responsables, ça veut dire il accuse les responsables, les responsables-nni, ula d nutni ak-yini, un directeur de stade, ad s-nini, du ministère de la Jeunesse et des Sports, c'est pas un jardinier, c'est un cadre de l'État. C'est pas à lui d'entretenir la pelouse, même s'il a la responsabilité, ad s-nini la responsabilité. Mais si ça le dépasse, s'il n'y a pas d'entreprise qui vont réaliser ça, que c'est pas lui le fautif. Donc, il faut pas, ou dernier, à la veille du choix des pays qui vont organiser la CAN 2025, c'est pas recommandé, leḥwayeǧ am tikini. Voilà, d wagi kan, c'est pas la peine, bɣiɣ ara ad polémiquer nekki ɣef leḥwayeǧ-akini, mais quand même, ilaq ad nehder fell-asen. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi l'agenda culturel, ma tebɣam ad t-id-twalim. Tanemmirt. Akkagi ad nɛeddi s l'agenda culturel n wass-akini akked wussan i d-iteddun, ma tebɣam ad t-id-teslem. Tamezwarut, ad nebdu s Ɛemmur Ɛebdennur. Ɛemmur Ɛebdennur ara yecnun ass-akini n lexmis, 7 cutambar, ad yecnu ɣef 9 n yiḍ di l'hôtel-nni Atlantis i d-izgan deg ubrid Iɛeẓẓugen, Tizi Uzzu Iɛeẓẓugen, rrif tqendart-nni n Bubhir, dinna ara yecnu Ɛemmur Ɛebdennur ass-akini à partir de 21 heures, bac ad twalim le spectacle-akini n Ɛemmur Ɛebdennur, lexlaṣ 100 000 idinaren. Donc, 100 000, voilà. Ad yekki l'animation, bien sûr, de Ḥriruc, yernu ad tili une tombola, anda tzemrem ad d-tekkim sin les tickets, tombola, ur d-nnan ara d acu ara trebḥem, mais quand même, c'est déjà ça. Donc, Ɛemmur Ɛebdennur, ass-agi n wass n lexmis, ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad truḥem, ad terzum ar dihina, ad d-twalim aɛeẓẓer-agi s ccna. Ad yili diɣenni ass-akini n 7 cutamber, dakini di le théâtre plein air Muḥya, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, ɣef 7, ɣef, donc ass-agi n 7 cutamber 2023, ɣef 8 n yiḍ, ad tecnu Lila Bursali, Nuria, Bilal Anwu akked Ɛmer Azɣal. Voilà, d wikini ara yecnun ass-akini. Tzemrem ad terzum, u d wakini, ma tebɣam ad tḥeḍrem aɛeẓẓer s ccna ass-agi, xas ass-akini tella la concurrence, l'équipe nationale i teswiɛt-nni ara turar. Mais akka, xeyyren akkagi ass am ass-akini, ulac fell-as. Ass, donc, ass n 10 septembre akini, dima di le théâtre plein air aki Muḥya, ad tecnu Ṭawes Arḥab. Ṭawes Arḥab ara yecnun, win ara ikecmen, win yebɣan ad ikcem, ad ixelleṣ 500 idinaren. Ad smektiɣ kan ayen yeɛnan wakini, Lila Bursali akked Nuria, wakini, donc, ulac lexlaṣ, baṭel, win yebɣan ad iruḥ ad d-yeḥḍer. Donc, ma d ccna n Ṭawes Arḥab, 500 idinaren, win yebɣan ad iruḥ ad d-yeḥḍer le spectacle-akini, ass n 10 septembre, nemsefham mliḥ, ass n 10 septembre. Donc, voilà d acu ara d-yilin, mazal ass-akini, bien sûr, akked uzekka, tettili-d, tebda ass-akini ttebyita n Sidi Sliman, dinna di tama n Buxbu, sennig Buxbu d asawen. Donc, tella ttebyita dinna, ass-agi d uzekka. Ma tebɣam ad truḥem ad twalim, donc, ttebyita-yakini. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, ass n 13 septembre. Ass n 13 septembre, c'est un spectacle humoristique ara d-yilin dakini di le théâtre plein air Muḥya, toujours di la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri, donc, ɣef 7 tmeddit, akeččum 20 000 kan, donc, wara ixedmen le spectacle humoristique akini d Massi Lwehama, meɛruf, akked Dalila Sider. Donc, ma tebɣam ad tḥeḍrem leqdic akini, ur tettut ara, ɣef 7 tmeddit, le 13 septembre akini. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen ara d-yilin ussan akini, yella normalement Dima di le théâtre plein air Muḥya, ass n 11 septembre akini, donc ur bɛid ara aṭas, ass n 11 septembre, ad yecnu Rezqi Waɛli, akka i d-tettwalim dakini, Rezqi Waɛli akked Tanina. Ad cnun lwaḥid, wi bɣan ad yerzu, ɣef 8 n yiḍ, donc lexlaṣ 500 idinaren. Voilà, ma tebɣam ad truḥem ad tḥeḍrem ccna-yakini n Rezqi Waɛli akk tnaẓurt Tanina. D acu nniḍen, d acu nniḍen i yellan, donc sis, voilà, di tama n Bgayet, di tama n Bgayet, normalement yella yiwen n leqdic ara d-yilin ussan-agi dihna. D acu, j'ai pas les précisions akkit i yeɛnan timlilit-agi, ad nuɣal ad nehder fell-as tikkelt nniḍen. Voilà d acu i d-nḥawec ass-akini, wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Qqimet-d yid-neɣ ad nernu ciṭuḥ lweqt ad d-nuɣal. Tanemmirt. Akken tettwalim dakini, un réseau de six individus spécialisés dans le trafic de psychotropes a été démantelé par la brigade territoriale de la gendarmerie nationale de Tizi Ouzou. Celle-ci a saisi 5744 capsules psychotropes au cours de l'opération. Voilà, donc daki tettwalim belli les plongeurs de l'unité marine de Tigzirt, la protection civile, ont repêché dimanche à 14h45 le corps d'un jeune homme âgé de 39 ans. C'est le troisième noyé di les plages useggas-akini daki di tmurt-nneɣ. Malheureusement, malheureusement, malheureusement. Voilà. D ṣṣeḥ Lɛerbi, d acu i d-turiḍ akkagi, d ṣṣeḥ, il était ingérable, akka i yettwaxdem. Allah ɣaleb. Wagi zzher-nneɣ. Système-inu atan instable, ur ẓriɣ ara ma d amikru i yeɛyan neɣ la connexion, neɣ ur ẓriɣ ara d acu. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen akk wid i d-iqqimen yid-neɣ i tegnatin-agi n tmeddit n wass n lexmis, 7 ctember 2023. Tanemmirt-nwen, ad d-nuɣal imahat deg yiḍ akka ɣef 9 n yiḍ. Ad d-nwali tarbaɛt taɣelnawt, ad tt-id-netbeɛ, en même temps ad d-nawi isallen nniḍen, ma yella kra i d-yeffɣen nniḍen, bien sûr, ad t-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ daymen, nekni d waki ccɣel-nneɣ, nestufa, nestufa akken neqqar, nestufa i wayakini, waki ccɣel-nneɣ, nestufa. Donc, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, à tout moment, tezmer ad d-teɣli une information, ad tt-id-tafem di Kabylie News Télévision, une chaîne qui existe depuis 2009. 2009 i llant les vidéos, tura ɛeddant 7000 et quelque chose comme ça. Vidéos i diffusiɣ, llant kra les vidéos, elles sont historiques, xaṭer les événements teswiɛt-nni, qlil akka les portables, ayen imir s les caméras i nleḥḥu. Donc, les portables mazal, ils ne sont pas aussi populaires anda wi ɛeddan tura ad yexdem srid, wi ɛeddan ad yexdem ayen TikTok, les TikTok qwan, les TikTok tineggura-yakini, ula d nekki sɛiɣ TikTok-inu, yeɛni, ma tebɣam kan ad teẓrem, sɛiɣ TikTok-inu, ad twalim, ikteb-d Muɛend Saɛid, Tok Kabyle, akka i s-semmaɣ, Tok Kabyle. Donc, ma tebɣam ad twalim d acu i d-nettawi, nettawi-d lemtul, lemtul surtout. Ma tebɣam ad wen-id-awiɣ lemtel aneggaru i d-wwiɣ, d wakini, ad wen-t-id-awiɣ, neɣ i qqaren zik, at zik-nni. A wi yufan, a wi yufan, yiwen d nekk, wayeḍ am nekk. Voilà, yiwen ikemmel-it-id, yenna-d qqaren a wi yufan, yiwen d nekk, wayeḍ am nekk, axxam, ad nexdem axxam bla ccek, ad nexdem axxam bla ccek. Voilà, winnat, ɣi Nima i t-id-ikemmlen akka, ad s-iniɣ tanemmirt, tanemmirt-im. Donc, voilà, il faut le faire évoluer diɣenni. Voilà, waki d yiwen, ad d-rnuɣ wayeḍ, ineggura i xedmeɣ. Lqayed iceffu, awal yettawi-t waḍu. Awal yettawi-t waḍu. Yiwen ixdem-iyi-d l'équivalent-ines, yenna-d d acu i lmeɛna-s wakini. Yenna-d tella une expression analogue en français dans le même contexte. Les paroles s'envolent, les écrits restent. Effectivement, d wakini d le sens n ṣṣeḥ, winnat lqaḍi yettaru. Awal hḍer ɣef yiman-ik, yettawi-t waḍu, les paroles s'en vont, mais les écrits restent. Ma yella leḥkem f uqerruy-ik, ur tesɛiḍ anda ara trewleḍ. Donc, voilà, il faut faire la part des choses. Ad d-rnuɣ wayeḍ, ma tebɣam. Afrux yettsencaw, yekker ad yemmecčaw. Teẓram acu ɣef i t-qqaren wakini? Afrux yettsencaw. Afrux yettsencaw, yekker ad yemmecčaw. Waki ttawin-t tiswiɛin ɣef kra n leɛbad, ur sɛan ara les capacités ad ruḥen ad xedmen lḥaǧa, neɣ ad nnaɣen, neɣ ad myewwaten d wabɛaḍ, neɣ qqaren-t akkagi, afrux yettsencaw, yekker ad yemmecčaw. Netta meḍɛuf, normalement tessneḍ amek les capacités-inek, qqim kan i lḥedd-ik, ur ttqerrib ara wayen i k-iɣelben. Donc, mi nekni qqaren-t akka, mi ara walin yiwen yekker ar tlufa, ur sent-izmir ara, ad k-inin afrux yettsencaw, yekker ad yemmecčaw, yekker ad yemmecčaw, d tlufa yuɛren, ur sent-izmir ara. Donc, il faut être modeste, il faut aller doucement, mais sûrement, ayen mi tzemreḍ kan. Qqaren diɣenni, ssuq ṣṣbeḥ ay arrac, win ifut lerbaḥ fuken. Akka i qqaren imezwura, Yella l'équivalence-ines en français, s trumit, qqaren le monde appartient à ceux qui se lèvent tôt. Voilà. Donc, ssuq ṣṣbeḥ ay arrac. Win ifut, lerbaḥ fukken. Voilà, donc, voilà, c'est dans le sens akini. Donc, le TikTok inu, ad tettwalim, ttawiɣ-d akk isefra-yakini. Ils sont notés, nessaweḍ tura 47 isefra i d-illustré, d acu illustré, ttawiɣ-t-id akka s wudem-iw yettbin-d l'expression, ayen akk diɣenni asefru d lmeɛna, mais en même temps d taqbaylit, d taqbaylit, d tutlayt, nettawi-d tutlayt taqbaylit, d acu, amek i qqaren ssuq ṣṣbeḥ ay arrac, win ufut lerbaḥ fukken. Neɣ ma ak-yini akka wakini, afrux yettencaw, afrux yettencaw, tettekkes-as rric-ines, yekker ad yemceččaw, yekker ad yemceččaw, yekker ad yennaɣ. Voilà. Donc, d taqbaylit, d tutlayt, en même temps d lemɛani, sɛant lmeɛna, lqayed iceffu, awal yettawi-t waḍu. Voilà, akka wen-t-id-nniɣ. Donc, ruḥet ad tabunim ula d wakini, hein. Xas yeɛni ttawiɣ-ten-id di Kabylie News Télévision, hein. Ttawiɣ-ten-id TikTok, TikTok Kabyle, ata. Ẓer ma ad t-id-sbineɣ mliḥ, neɣ xaṭi. Non. Ur d-isbin ara. Non. Ah, dagini, c'est des images i d-itteffɣen. Ata. Voilà. D waki d TikTok i d-ttawiɣ. Xeddmeɣ-d les directs tiswiɛin. Xeddmeɣ-d les directs ṣṣbeḥ, surtout. Ma tebɣam diɣen ad d-tikim yid-neɣ si TikTok, tzemrem ad d-tkecmem. Ṣṣbeḥ-agi newwi-d ɣef la solidarité d les jeunes-nneɣ iḍaɛen msakit, nettwali des jeunes ḍaɛen, ttmlileɣ-ten-id nekki dakini i temdint n Tizi Uzzu, lɛar tjerreḥ tasa-w mi ara ten-nwali. Mačči d yiwen. Ḍaɛen, llan kra ḍaɛen, ad yili Rebbi yid-sen. Voilà. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Ad nuɣalet taswiɛt, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ deg yiḍ-akini, ad nesher yid-wen, ad nɛezzer yid-wen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.